Hello Leute, nizere ko meze neza. Ubu rero nkuko nabibemereye yuko nzobereka uburyo Facebook yawe ushobora kuyihindura yari account isanzwe ukahindura page yawe hanyuma utangura kuza urinjiza inote bivanye n'igihugu urimo kuko si ibihugu byose vyemererwa kuba monetization. So kare ndabereke etape par etape munkurikirane mwibuke kumfollowinga no gupartager iyi video yanje. So twagiye ucoca ngaha kuri menu. Size ngaha kuri menu urabona ahantu handitse friend, ahantu handitse page, ukabona ahantu handitse save, ucukanda rero ahantu handitse professional dashboard. Niho ucufyonda umaze kuhakanda tayari iba yahindutse icinduka page. Aha rero yamaze kuba page, yamaze kuba page ubona ko ngabaca bakuzanira ama content hirya pe engagement, hari aho monetization murabibona namwe. Aha rero page ubu yihinduye, aha Facebook yamaze guhinduka page, ubu rero ntikiri konte, aha ni yabaye page. Ayo postinze ikintu cyakija muri Khayere naho kimaze kujamo nigihe video yawe yirabwe cyane gose, ama views ikinika caguma yiyandika ngaha handitse ama views ibintu nk'ivyo. Hanyuma ejo cyangwa hirya yejo ngaha kuri engagement ukayitangura kuzura abona amahera bakora kwinjiriza bakora guhemba. So okay, making sure yuko wa following kuri page yanje, making sure yuko wa kuseho commentaire yawe ko ivyo niko ndakwereka ko biri good. Hanyuma ico ndabasaba ni nuko ajya ama publicité baguha uriko araba video yanje nukuri please ndagusavye yacubu yakitareka aheza nyampemba ama views nta mpemba vyatara tujya publicité turabe twose duheze hanyuma komsa mahera bashe kugira kwiyongera mbashe kubaha ama content y'ubusazi. Merci sana mwakoze kunkurikira. Ubu yabaye content ya page. Reka renda kwerekere ko yabaye ya konti yanje ko yabaye page aho ucubimenyera nuko ucukanda ngaha. Eka ndabereka tuje ngaha kuri profile yanje ya Joris Dasairo. Wana ko ngaha yaciba wanye ko bace bazana nani professional dashboard bace bayizana ngaha. Are yamaze kuba page, yamaze kuba Facebook, yamaze kuba nka page. Aha rero ushaka nko for example nko ushaka gupostinga ikintu ngaha muri Khayere chanaje utaho ngaha cha posting ico shaka. Aha rero ama views biki nibiki nimwebwe nahanyu. So mwakoze kunkurikirana. Ubutangira ndoce ndabereka uburyo ushobora gusaba eligible kuko ntibashobora kuguha amahera, ntibashobora guhemba mu gihe utabisavye. Hari ama etape cako muri parametre ukasaba eligible kugira ngo i account yawe cyangwa page yawe itangure kwinjiza amahera. Gusa nyene si ibihugu byose bishobora ijya eligible yawe ishobora gukunda. Hari ibihugu nyene bikunda, for example nko Burundi turatanga turahembwa kuri Facebook. Mu video y'ubutaha ndabereka uburyo ushobora gusaba eligible komsa amahera atangure kwinjira kuri video postinze, kuri post yawe postinze, kuri photo yawe, kuri test yawe postinze, byose bitangure guhemba. Video y'ubutaha duce ndabereka uburyo tuyisaba eligible. Hanyuma rero mu making sure yuko mwamfollowinze kuri page yanje. Hanyuma icyo ndabasaba utwo ntuze tubazaraci mwanda bibasaba n'ubu utwo publicity bazaracishamwe uzorakaraba kose ukamara pana kuzoraga kitu gakura muno. Mwakoze kunkurikirana. Ndabakunda cyane gose.